Pa hambuuk barangay pagngānan Chinese Pier, awn mag-asawa pagngānan hi Leno iban Ayang. Awn sila anak duwa, in usug ngānan hi Santino, in babai ngānan hi Peta. Masannyang iban marayaw in pagmaymay sin magpamilya. Sa' hambuuk adlaw, kita' sin Ayang hi Leno nag-aagad iban dugaing babai. Piyagaran niya ha bay para hipaingat in kita' niya. Didtu man ha bay, nagpasu' in duwa magtiyaun. In duwa anak duun na naghahawid nagtatangis. Hi Ayang nagkawa' kahuy hipagkakalabanan sarta' way kiyasayuhan in anak usug hi Santino imatkang. Kiyublaan hi Ayang ha dugu' kikita' ha u sin anak. Nagtiwassay in duwa magtiyaun. In usug masi ha hospital, in babai piyaagad hi Ayang tumulak pa Lupa' Sug. Limabay na 20 tahun, nawapat na in duwa magtiyaun. Hi Santino nakatalus nag-school nahinang pulis. Masi naglalawag ha mangud niya hi Petak. Ha Lupa' Sug, time sin Sultan, hi Petak naghihinang ha hambuuk kadday. Na-assign hi Santino ha Sug. Nanginum siya ha kadday. Nahaylan ha lingkat sin hambuuk babai maghihinang. Magtuy niya piyamaya-mayaan in babai. In sila nakapagtunang, limabay 2 bulan pikilan hi Santino maniyaun ha babai. Naghambuuk na bay in duwa magtiyaun. Naglasa, naghahati iban nagtatayakbuk in magtiyaun. Hambuuk adlaw, kimugdan pa adlaw Ahad, way office sin usug. Ha Sug, bang ba'gu tiyaun, mataud magkita' magbisita manga daig bay, bang magsibsib manga bata'-bata'. In Santino nagpakutu ha asawa niya. Duun na siya kiyutuhan, awn kita' limpa pali' ha u hi Santino sin babai. Nainu-inu in babai, giyasubu niya in bana bang hain nakawa' in limpa. Duun na gi-story sin usug in nag-happen ha pali' niya. Ha pag-story niya, kiyatuan siya luha' mata sin babai. Nainu-inu da isab siya, mayta' nagtatangis iban pag-asubu. Mayta' kaw rang nagtatangis? Simambung in babai, ikaw na tuwi in magulang ku usug, malugay ku na tiyatagaran. Nagtangis, naggulgul in duwa. Ha way nila kiyasayuhan, awn nagdurungug ha kiyapagstoryahan nila manga bata'-bata'. Dimagan in manga bata'-bata' pa kabayan nila. Iban pag-ulak, nakapagtiyaun in duwa magtaymanghud, nakapagtiyaun in duwa magtaymanghud. Piyagstoryahan na sila duun ha kahuman. Dimatung pa datu' in bichara. Piyatawag sin datu' in duwa magtiyaun bat maingat in bunnal kahalan. Duun na sila giyasubu sin datu', na mayta' bunnal in duwa magtiyaun, na in sila magtaymanghud. Sa' way nila kiyaingatan sin time nila nagtunang. Iyugalan in datu' kanila, iban pag-iyag. Kamu na tuwi nagdihil lummu' ha kawman ku, subay kamu hipabugi'. Tayma' sin duwa in hinang kanila sin datu'. Pasal, kaingatan nila in sara' sin sultan. Hambuuk nahinang nila langgal sara' minsan ha way nila piyagtuuran. Adlaw Isnin, lisag 5 iban tunga' sin mahapun. Nagpahinang in Sultan bubu, pagluunan ha duwa magtiyaun. Pasal in sila, hibugit pa gitungan sin laud. Ubus man nahinang in bubu, liyuun na in duwa magtiyaun, sa' way sila minsan kabtang. Sa' in mata, hipu' sin bichara iban agad sin luha' bang pula mata. Gihatud sila pa gitungan laud. Way da masi nagkaiba, sa' masi nagtatangis pa mata bang pangatay. In mata nag-aatud, nagluluha' pa datu'. Limabay 10 tahun. Kita' sin manga mag-iista in gitungan laud, piyaghulugan sin bubu. Awn pud gimuwa' duwa nagdaraig iban nagpupiki. In hambuuk batu lunlun, in hambuuk batu awn isab sumping malanu'-lanu', gadlung-gadlung. Dimatung pa sultan in kita' sin manga mag-iista. Kiyadtu niya in pag-iyanun, in pud biya' siya babai bang usug. Nakabichara in sultan, barakat sin sabar iban tangis sin sila. Istori ini, jari in patumtum na in kita tau, minsan ha way piyagtuuran ta, makahinang da kita bardusa pa baran ta, luba' labi na pa paraakan niya. Kapatut, bang kaingatan ta nakahinang kita dusa, subay kita mabiya' hi Petak iban hi Santino.